What do you name your material, Abby? Primary color insets. Sige. This is red. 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 Okay. May period ka? This is yellow. Okay. Yellow. Okay. Yellow. Okay. This is blue. Okay. Blue. Okay. Your material is very cohesive because the color that you have will also be the name, the color of your letters, or the color of your labels. Good. There's that consistency there. Okay. Next kay mag-match the picture. Kung ano pang label. Niya kung i-shuffle ulit sa ubos. Then, pwede na sad siya i-kuhan to i-isolate yun na to para Okay. dili ma-distract kayo. Then, ano lang. I-match lang nila. Ay, ako is ang teacher ang una. Okay. Okay. So what's the other one there? Kani teach. Para, unya, ano siya. Para extension lesson. Okay. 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 Where did you get the idea? Sa ko ang teach. Color tablets niya. Ang ganit teach kay. Imo lang gipad ako. Yeah. Okay. Ang frame is on metal insets. The insets stitch kit. Dissolve na po ba ang color size? I think you asked me about Oh. the translucent paper, no? Circle tao unang Yeah. plano niya. Lisod man kayo kay gahi mo kayo chipboard mo to. Nag-square na lang ko. Yes, I remember I mentioned to you about translucent paper. Okay. Extension lesson, you said you have an Oh. extension lesson there. Ang extension lesson kaon gyapon ako ang kuan. Kuan siya teach ko ng introduction siya sa secondary colors. Kay ang bata ang ma-choose kung sa yang ganahan nga color. Example, ang tanong ko niya sa ganahan niya mong color red. Yeah. Yeah. Kuan. Muna na siya sa blue. So ayan buhatan kayo. Yang ibutak ang unang color yung gipili. Then ipatong ang isa i-blue. Then iyang hawiran. Then iyang i-lift against the light. Inana, mulutaw ang color ng purple. Kita din mo guys. Yeah. Very good. Very Purple. good. Purple. Then, ang iyang label. Ang teacher ang buhat sa kuan teach kay. Kuan bang ila, wala man sila kay Yeah, yeah, yeah. Because that's an introduction to secondary book, as a second book. Ito, purple. Inig ana kay dili nila maklaro nga ingani jud ang color sa Ah, purple yeah. pero ana nila sa light. Okay. Parehong purple din. Unsa pa ang sa second? Unsa pala yung color ang ma-form? Kuan teach. Blue and yellow Yeah. is green. Yeah. Green. Then red and yellow is orange. Yes. Dili na kayo siya klaro kayo. Pero But orange at siya. least there's a change of color when the light is. Okay. Good. Very good. Okay, you're done.